hudolus nant gwrtheirn. Right, bore sadwn, amser am wers arall. Time for another lesson. O, joio. Bore da. Bore da. Reit, wel, bore yma, beth newn ni ymarfer y geiriau yn y sgript gwych yma sydd fan hyn, felly newn ni ymarfer y geiriau fel bod chi'n hollol hyderus gyda'r geiriau. Iawn, fel bod chi'n gallu perfformio fel hen pros heno yn te, beth felly. Heno? Heno? Ie, ie. Dwi'n bod rhywbeth 358 o bobl yn dod heno rwan. Oes na? Wrth ddarllen drwy'r sgript mewn ffyrdd gwahanol, different ways, mae'r dysgwyr yn dechrau siarad yr iaith heb orfod meddwl am y geiriau. Ac mae rhoi enw a phersona newydd i'r dysgwyr yn gwneud iddyn nhw feddwl fel rhywun sy'n siarad Cymraeg yn naturiol. A wedyn mae'n dweud, sbiwch! Pan mae'n dweud, sbiwch, mae pawb yn edrych i bob man ond ddim ar y... Na, yn fama! Pwy sydd yna? Oh, Sir Watkin, Williams, Mostyn, Morris. Right. Pam mae fe ar y llaw? Right. Mae e wedi blino. Mae o'n cysgu. Well, taflu dŵr drosto fe. A rhai rum iddo fe. O na! Mae wedi marw! Mae rhywun wedi I saethu fe. Gyflym! Ffoniwch y detectives! Pawb yn llawi, fan'na, reit? Iawn, oce. Dwi ti ddim yn cael dy godi mewn plas na dim byd. Dysgen ti ddim gwaed glas na dim byd. So, dyn ni'n dod draw, yn dod I mewn yn gwneud, right! Does neb yn cael gadael y plas yma nes I ni ddod o hyd i'r llofrydd. A pan dwi'n dweud gael llofrydd, edrychwch yn shifty. Lle oeddech chi am 7 o'r gloch heno? O'n i yn brysio fy sgidiau swed glas yn y shed ar welod yr ardd. Mi o'n i wedi mynd am dro, wedi mynd â sabw am dro troi'r coed. O'n i yn rhoi dŵr i'r planhigion yn yr llyfrgell. Right, iawn. Right, o, ie, na, dwi'n mynd cedi, na, oce. Mi o'n i yn rhoi olw ar mat criced yn y cegin. O'n i yn gorwedd I lawr yn dysgu llinellau ar y gyfer drama newydd. O'n i Ie? ar y to yn trio dal Billy Brydrin. Mi o'n i yn chwarae dominos yn y stydi. Mi o'n i... O, shifty iawn. Mewn cwch rofor ar y llyn. Da iawn, cwch rwyfo. Cwch rwyfor. Da iawn. Mi o'n i yn ymarfer backhanders ar y cwrt tennis. Mae nhw I gyd yn swnio'n amheus iawn I mi. A mae ni yn dweud, well I ni fynd yn ôl I gyd lawr i'r orsaf. Da ni'n licio rhoi mwy nag un her i'r dysgwyr. Felly, aeth rhai ohonyn nhw I dref Pwllheli I ymarfer eu Cymraeg. Wel, dyma ni ym Mhwllheli, diwrnod oer, ond dwi ddim yn bwrw glaw, felly mae hynny'n beth da. Felly, dyn ni mynd I fynd o gwmpas Pwllheli, dych chi'n mynd I ffeindio rhai siopau, dych chi'n mynd I holi'r ffordd, stopio pobl ar y stryd yn dweud, esgusodwch fi, llwch chi dweithio lle mae rhyw siop neu gilydd, neu ydych chi'n gwybod lle mae bla bla bla, os gwelwch yn dda, iawn, neu dwi'n chwilio am bla bla bla, os gwelwch yn dda, a wedyn maen nhw'n dweud wrthoch chi, dych chi'n dilyn nhw, right? A wedyn dych chi'n mynd i'r llefydd, a wedyn mae tasgau ym mhob lle. Dych chi'n prynu rhywbeth neu gwneud rhywbeth ym mhob lle. Felly, ydych chi'n barod am y challenge o siarad efo pobl Pwllheli? Ydw? Ydw? Reit, rwan te Gael, mae Nia, digwydd bod, yn cael ei penblwydd arbennig wythnos yma. Felly, dyn ni eisiau mynd I fyny I oriel
Pwllheli fan hyn, Pwllheli, byddwn ni'n cerdyn i ni. Ond dwi ddim yn cofio yn hollol lle mae oriel Pwllheli, felly bydd angen i ti stopio pobl ar y stryd a holi'r ffordd, iawn? Iawn. Dyna ni. Esgus o'n chi, ga i ofyn cwestiwn os gwelwch yn dda. Dwi'n chwilio am yr oriel Pwllheli. Dych chi'n gwybod ble mae hi? O, dw. Cyrwch chi fyny'r lôn yma, heibio siop tonau a pen lan. Syth ymlaen a troi i'r dde a meddwch chi ar draws y siop. Siop arbennig o dda. Digon o bethau neis. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Reit, diolch yn fawr Gael, ti wedi llwyddo i'n harwain ni i siop Pwllheli fan hyn. Ac rwan, dyn ni'n mynd i drosglwyddo rwan i Daniel. Mae Daniel yn mynd i fynd i mewn i'r siop a prynu'r cerdyn yma i ni ar gyfer i fframblwydd. Iawn? Barod i fynd i mewn? Yes, fi'n barod. Reit, oce, felly mynd i mewn. Reit, helo, dwi'n chwilio am gerdyn penblwydd arbennig i rywun yn beth felly. Iawn. Iawn, oce, mewn â ni. Ti'n barod? Iawn, mewn â ni. Pa fath o liwiau mae ni yn licio? Wel, dwi'n meddwl mae hi'n wrth ei modd. Wrth ei bodd? Wrth ei bodd? Wrth ei bodd pink. Efo pink? Ie, Efo pink? dwi'n meddwl, ie, rhywbeth pink. So mae hwnna'n pink? Ti'n licio hwnna? Wel, ie, na, dwi ddim yn hoffi hwnna. Oce, iawn. Beth am fan hyn? Mae hwnna pink ar... Na, amlen pink. Mae'n rhy... Golau light, it's too light. Rhy ole, oce. Be amdana? Mae hwnna? Wel, mae hwnna yn pink iawn. Beth am hwn? Fab. Mae hi'n fab ydy hi. Ie, mae hi'n fab. Right, ac yn licio pink. Ie, dy hi. Hapus efo hynny? Ie, dwi'n hapus iawn, diolch. Iawn, dyna ni. Right, oce, wel, dyna ni fynd am hynny ta, iawn? Ie, oce, ie. Dyna ni. 295, os gwelwch chi fe. Oce, mae gen i bres i chi. O, da iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Right, dwi'n mwyn dan o chi, a mae'r holl gerdded o gwmpas Pwllheli yma. Dwi'n ffansi o rhywbeth i fita. Dych chi'n ffansi o rhywbeth i fita? Sio rhywbeth i fita? Am bendant. Beth am ni... Right, oce, wel mae yna un lle arbennig fan hyn ym Pwllheli. Liz, beth am i ti holi'r ffordd i taro deg? A esgysodwch fi, a gallwch chi helpu chi os gwelwch yn dda. Dwi'n chwilio am taro deg. O, jyst i lawr y lôn a troi i chwi. Right. Lawr lôn yma a troi i'r chwith yn gwylio. O, diolch yn fawr iawn. Diolch. Right, wel, dyn ni'n mynd i fynd i mewn ar i taro deg fan hyn, okay? A ti'n mynd i brynu rhyw fath o gacen neu rhywbeth Cymraeg. Cymraeg. Iawn, barod? Iawn? Mewn â ni? Ie? Oce. Helo. Oes bara brif nid â chi, os gwelwch hwnna, ie. A jyst eisiau brynu gai 6 dan o bara brif, os gwelwch hwnna. Iawn. Diolch yn fawr. Shmai. Beth yw bitter yn Gymraeg? Chwerw. Chwerw. Gai hanner o chwerw, os gwelwch yn dda. Iawn? Oes a, oce? Iawn, diolch. Gret. Diolch. 5 os gwelwch dda. Diolch. Ryan, na, ti'n o'na. Mae o'n eisiau lafar y bra eto. Na, tit. Hey, mae pawb yn siarad Cymraeg yn Pwllheli. If I came here every summer, I reckon I'd be rhugol in no time. Gwylio bach yn y gogledd, Matt. Be well? Y syniad da. Be well. Reit. Beth am i ni weld sut hwyl mae Alun, Cisa a Sarah wedi gael ar ei dysgu Cymraeg a beth maen nhw wedi bod yn wneud ers cariad at iaith ym mis Mai. Beth maen nhw wedi bod yn wneud. Ers cariad iaith, dwi wedi digwelyd i gwaith, felly dwi'n brysio iawn efo gwaith.
Dwi'n mynd I cael babi yn mis Ebrill. Dyna ni, that's it dwi'n meddwl. Dwi wedi mynd ar wyliau am 1 mis, 4 wythnos yn y Ffrainc. Oedd rhaid I mi switcho I iaith Ffrangeg a dod yn ôl a switcho yn ôl I Cymraeg. Anodd iawn I switcho yn ôl. Dwi wedi bod llawer o grando Cymraeg ar y radio yn y bore, ar y ffôdd adra, achos dwi'n teimlo fel fi Cymraeg yn siarad yn Cymraeg yn dda, ond dwi'n just dal ddim yn deall a well dwi'n siarad Cymraeg. So llawer yn ymarfer yn gwrando. Mae'n anodd I ymarfer Cymraeg achos dwi'n byw yn Portsmouth, ond dwi wedi ffindio dones yn Portsmouth. Mae hi'n siarad Cymraeg, mae hi'n hapus I cyfarfod siarad efo fi. Dwi wedi dechrau cyfieithu ganeuon gwerin seml o Saesneg I Gymraeg. Mae proses dda I dysgu Cymraeg. Dwi'n defnyddio yr sioe Frenhinol Cymru I gauge lle dwi'n yma efo dy Gymraeg fi Gymraeg I. Felly, dwi'n gobeithio ar y sioe nesaf, dwi'n gallu siarad dim ond Cymraeg. Felly, dwi'n gwybod wedyn sut fi Cymraeg yn improve. Hey, da iawn Sarah, Alan a Kisa. Hey, I think Sarah's found the future of the survival of the Welsh language. Neud babies. Creu siaradwyr newydd, perffaith. Iawn te, beth am i ni gael egwyl fer rwan, ond dewch nôl I weld sut hwyl gafodd yr ail grew yn y gweithdy celf. A hefyd, wrth gwrs, da ni eisiau gwybod pwy ydy'r llofrydd, y murderer.